Di gudang kayu tua pinggir desa, seekor ular hitam mencari tempat hangat untuk beristirahat. Tanpa sadar, ia melilit gergaji tua di lantai. Gerakan kecil membuat sisiknya terluka. Terkejut, ia merasa diserang. Dengan marah, ia menggigit gergaji sekuat tenaga. Mulutnya makin berlumur darah. Ia melilit lebih erat, berharap menghancurkannya. Namun luka makin dalam, darah mengalir, tenaga terkuras. Akhirnya ia tergeletak, kehabisan darah. Gergaji tak berniat melukai. Pelajarannya, amarah hanya melukai diri sendiri.